Geheha. 50 ngaluo me no maoso Yesu moroi ba ngai zi mate, ibe'e Geheha-Nia khö ndra nifahaö sowulo ba luo te ba Yeruzalema ba ginötö da'ö. Ba faduhu dödögu, dozi tasowulo ma'ökhö andre göi. Sowulo ba wanua ba wangolakhömi Lowalangi. Na ta'ohe dödöda, fa'abölö Geheha saohagölö, alua khöda ba khöda. Amen. Amen. Pastikan Bapak Ibu pulang membawa urapan baru. Amen. Amen. Na tohare Bapak Ibu ba nahia andre, si fao fanuka-nukau ba fa'erege dödö, fa'atebai ba fanizi-nizi döla. Angawuli dengan kekuatan baru dari Roh Kudus. Bisa beserta sini, amen. Amen. Luar biasa. Oroma wa no ifönu ya'ami Eheha, si salah ba zinunömi. Luar biasa. Pas kali töra sadania mibela yang terbaik. Oh, mana lagi makan, eh? He peserta sini. He orang tua, he ya'ita, he enoni Lowalangi, he mana Kristo, tasaksikan ndraonoda. He fabulana niha, so ira föna Zo'aya ma'ökhö andre. Ba faduhu dödögu, tenga ma'ökhö na faduhu wamatira föna Zo'aya. Sado fauri, tetap setia mengikut Kristus. Amin, peserta sini. Amin. Eluahania ama he molu. Kebaktian ita ba nahia andre. Ya'ami si fabulu önö niha. Ya'ami göi orang tua si fabulu önö. Ira sini no mege orang tua si no manulö föna. Na tola, ama he molu. So si ba nahia andre. Ya'ita ira enoni. Ya'ita ba nahia Kristo. So ita si manö gazi ama he molu. Börö hadia börö. Tatörö tödöda zi mane mai Eheha. Ena'ö itugu ifanui ita fa'abölö Geheha. Mane ifanui ita fa'abölö Geheha. Kita menjadi manusia baru. Hadia börö? Fetero, fatua lö hadöi itema Geheha ni'amoni'ö. Niha sada'u-da'u. Ba ginötö terau Yesu, lasofu khönia, "Hadia ö'ila Yesu?" Hewa'ö, "Lö he." Tölu kali lasofu khönia, tölu kali i'osilö'ögö. Hadia börö? Lö nasa Eheha ba wa'aurinia. Tetapi me no itema Geheha Zo'aya, i'ombakha'ö khöda ba Halöŵö si Mege faza 2. Tabaso dania ba nomoda. Hadia zalua? Fetero jadi pemberani, isaksikan Keriso andrö. Ha sakali khotbah, 3.000 jiwa bertobat. Umane-mane ma'ökhö andre, na dozi ita tefönu Eheha Zo'aya. Tobali ita pemberita Injil, saksi-saksi Kristus si ma'ökhö dimenangkan untuk Kristus. Amin. Moroi ba duhe geo, dimenangkan duhe geo. Bila hal aja malu mene. Si lö möi ba gosali, datang he ba gereja andre. Irege, ba ginötö so miföna, lamarina BPHC, apa na ada gereja andre? Mesti lantai 2, hadia börö? Itu atau niha si tefa'u tobali tanah Keriso, tapi kuncinya kita masing-masing penuh dengan Roh Kudus. Tuho khöda bakha. Imane, lö tola lö tahalö halöŵö Geheha. Na ta'osisi'ö ba daroma li Lowalangi si no ubaso khöda hado ba ayati, i'ombakha'ö khöda hadia halöŵö Geheha. Imane na ba bahasa Indonesia, ayat 26. Jikalau penghibur yang akan kuutus dari Bapa datang, yaitu Roh kebenaran yang keluar dari Bapa, Ia akan bersaksi tentang Aku. Si fofana si'ai Eheha Zo'aya, ni'amolakhönia ba niha samati, halöŵönia, dia seorang penghibur. Saudara tödö, hana wa ibe'e Zo'aya khöda Geheha saudara tödö? I'ila, ato niha samati mane ma'ökhö andre, he göi i'otarai föna. So göi wa'abu dödöra, na falukha ira ngawalö noro, falukha ira wa'atosasa dödö. Tapi na so Geheha Zo'aya, Roh penghibur dalam hidup setiap orang. Fa'abu dödöra taya, te'angalia ia, fa'abu dödöra. Amin. Ya, so zabu tödö irugi mane ma'ökhö, na abu dödö, ada Geheha Zo'aya. Fönui wa'auri khöda. Tayaigö wa'abu dödö, angali'ö fa'omuso dödö. Ada manani Waulo iŵa'ö ba mbanua Keriso Filipi. Hai iŵa'ö, bersukacitalah di dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacita. Ana ba tola iŵa'ö Faulo. Hadia ladi masalah? Faulo tekuru ia börö röfa Keriso andrö. So masalah. Kira-kira na no ifönui Geheha Zo'aya, hadia lö fatiti dania zi faroma? Usofu khöda Bapak Ibu so, ama ndraono ina ndraono. Fatiti. Tapi lö alömö ba wa'abu dödö. Lö ta'erogö Zo'aya gara-gara da'ö, hadia börö? So Geheha Zo'aya, so drara-drara bakha tödöda. So zi tetutu dödöda khö nawöda. Hadia tobali babada wema gosali? Lö. So Geheha Zo'aya zondröra tödöda. Imane khöda, "Ayo wai zui le, ayo ondrasi Zo'aya, terana dödöu, tetaigi gabula dödöu." Hadia börö? Ya Allah, pemilik surga dan bumi beserta segala isinya. Ada coba terkembang. Ada. Jadi, ada nasa. Iŵa'ö Roh kebenaran yang datang dari Bapa. Eheha sindruhu, Eheha wa'atulö. Na so Geheha sindruhu andre ba wa'auri niha, Roh kebenaran ini, hadia zalua? Nihania jijik terhadap dosa. Samuza tö ufake istilah jijik terhadap dosa. Ogoro ia wamalua horö. Andrö gampang wonilai niha si dunia, na masih falele, na masih faeha fehede si lö eluahua. Sebenarnya, tenga Eheha Zo'aya so ba wa'aurinia, masih falele-falele fehede si rai-rai. Tapi Roh kebenaran menuntun sambua horö. Na öfaigi HP mö sa'ae, i'oroma'ö ia khö video porno, lö talu bakha nono horö wamai. Ih, bakha ina. Ö'ila gambara si lö nukha-nukha, lö manö bakha nono. Ih, halö kacamatagu, ade. Ini keberale. Lö, hadia börö. Jijik terhadap dosa. Mane ma'ökhö andre, ato niha, tenga mege ha ira nono alawe na, ira mama-mama. Lafake nukha, oi abö yaŵa abö tou. Ira matua, si no afuadu hezo, penuh dengan roh kebenaran, lö iŵa'ö. Lö. Lö iŵa'ö hadia wamaigi. Lö. Iholea khönia. I'osangandrö horö ba ngawena. Mane ökhö berlomba orang untuk seksi. Lö wa hadia ira seksi, lafake rok si no ada-ada. Lö bali gaba-gaba ira nano, ada. Lafake rok si no adogo-dogo. Ba lö la, modal ira hafo dari rok mana halö. Na lafake zano ba no. Sangga dödö modal. Lafake nukha, ba wasi tayo-tayo. Ai halani-halani ba ifuli manö. Dagu jangan dohor. Tapi na so khöda roh kebenaran andrö, tegu dödö. Möi ita föna zörömi andrö, ira ibu-ibu da'e, ira nono alawe. Möi ita tau, möi ita föna zörömi, lö mungkin tafake alis mata dan hadis zörömi. Ih, baru kuat. Mobekhu dödö zatua ni Keriso ibe baru kuat. Bahaya, tukar. Ba da'ö na sadar sendiri moroi lategu ita niha, betul? Dan lain bisa kesaksian Bapak Ibu, ya. Ya'odo, ya tölu kali ufalega do fana zörömi, abena mofanö, hadia börö. Tenga usaha lagi ge cuku fama alis mata tenga. Tenga cucu baru kuat. Lalau niha ba horö ma. Lö sökhi ira BPH jatuh cinta ira khögu, wamai ge ya'odo. Hadia börö. Soro kebenaran. Mana so, jangan regu famati andrö. Ayo, boleh. Apa ini ya? Lö misiga moroi ba zi so yomo. Ibarat mane tenga ina, sinama. Hana lupa de lain. Hulö bidadari si otarai kayangan dari. Langsung mane, Roh Kudus tolong. Darah Yesus. Bapak, darah Yesus itu, Bapak. Darah Yesus. Darah Yesus. Oh, Tuhan. Tidak. Oh, darah Yesus. Oleh darah. Ila Yosefo. Lö imane wamaigi fomo Potifa, "Darah Yesus." Ba i'aga manö da'ö. Lö, ila lö. Ada roh kebenaran. Tadogo-dogo manö börö mangsos lah. Hadia nasa? Iŵa'ö roh kebenaran bersaksi tentang aku, imane Yesus. Eheha sindruhu no mege andre. Da'ö zi hede-hede ba wa'auri niha, ba wa'auri niha Keriso. Andrö na no so Geheha Zo'aya ba wa'auri niha, tanpa jelas khönia Yesus ae. Bau tu. Börö lö i'a fangera-ngerada. Haniha Yesus? Hadia zi tola menjelaskan? Ya, mana pendeta, lö jelas khöda Bapak Ibu. Hanya, hewisa Yesu andrö? Mane lö u'ila wa'e, tapi u'ila urasoi wa so Yesu andrö. Hewisa da'ö? Börö Geheha Zo'aya. Ibotokhe ba dödö. Da'a wö, da'a wö, da'a ia zi tola ifalua Yesu ba wa'auri. Da'a zi zomoro Yesu ba wa'auri, böi falua. Itu roh kebenaran. Nah, me no so da'a ba wa'auri zamati. Hadia tugas zamati göi? I'ombakha'ö niha si 27. Imane, "Tetapi kamu juga harus bersaksi, karena kamu dari semula bersama-sama dengan Aku." Dozi tadi, be khöda kemampuan Zo'aya, tola fahuhuo dengan baik. Heŵa'ae na fabö'ö-bö'ö note. So göi na muhede niha, "Alao ae notenia." Lila imane, "Aine," lila, "Aine," lila imane, "Aine," lila, "Aine." Ah, si tölu da'ö, cocok. Lawe si tölu da'ö na vokal grup. Mangera-ngera do mege pakuto mane-mane. "Ae, lamane uga da'ö rasa kali itu sadi aroan." Wita, ya, kira bae no saya, tapa umane ira ba gereja dasa. Halalo manunö-nunö halura. Dan nanti ada fakir bae. Na kalau anu tenia si tölu kabele. Tapi na no aga dogo-dogo, linia si öfa. Öfa ita, lau, ah, si öfa. Hewisa kira-kira ba wehede si no ma'ökhö? Ih, moguna khö da'a. Na sedangkan turia ita bisa dipake nada tinggi. Puji Tuhan, no utema PKH. Nada tinggi, Pak, di situ. Tapi na sedang amo dulu ke gawe do. Sedang masuk perkara ke si nomo. Turun ke note. Böi ömane khönia. Böi ömane khönia. No uŵa'ö khöu na samege. Alio ngawuli o. Hezo manö agö-agö. Hana alua baru? Turu kena ote na lö baga. Andrö si manö na mofönu taumuna si manö na niha Jawa na. Ara ndra'o ba Jawa. Ai sakana na mofönu ira. No latarai gahera. Ai wa. Maaf ya, Mbak, kaki Mbak di atas kakiku. Na niha khöda, no tatarai gahenia, ayo. Hei, mana lo faga itu gahe. Utarai itu gahe, aku tidak ada banget. Mentang-mentang ni aro, dulu makan aku si baru. Oh, coba bakal orang kuasa. Niha da, niha da, tapi mai, tangan, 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 tangan. Ano te salawa, tapi dia masih telu. Ba vokal, ba kor moguna zagalawa noto. Ba na so ba omuso dödö ya. Tapi, na so zi lö omasi ita, tafake nada-nada rendah. Lamane-mane mena. Bass, besi öfa. Alto, besi dua. Lakoreksi dania ira sumone ba note ba lö one kendo si manö ezi dödö dödö ya mana. Tau nada-nada rendah. Na olifu ya, halöŵönia mena. No olifu, olifu ya. Olifu sekali itu balik ambil latihan. Si manö. Irege tetap tobali saksi Kristus. Si dua amuata. Selanjutnya adalah bua-bua nifaigi. Ada yang kata, amuata nitöngöni. Pertanyaan Bapak Ibu. Na mate Bapak Ibu, kira-kira me'e niha ma lö? Me'e ibu ama ndraono khöu, ma lö si so nogönia. Tenga, niha tanö bö'ö. Ma zi mane niha, ya'ahowu zi no mate ba So'aya. He, ahono dödö, ahono dödö, dödö no mate hana. Abu dödö da wangi raik. Awena ba koko-koko sepatunya, no aku miso ibe. Hanya koko-koko sepatu doang. Ba me no mane na uhe dia sinania, gariti bu ibe. He, bohu ri mo di buku gariti be. Apa sih na mate niha si manta? Atau zi bertepuk tangan. Hari ini, hari yang telah dijadikan Tuhan. Hana, no mate samösa jadi dunia. Tapi na si baga lagu, na tola itato to beti. Ba bagi bersandiwara. So gila, lö hani mada'a. Inötö si'ai sa'ae no mate, lö wa mege-mege ba na mate. Inötö si'ai dania lö tako'o. Lo ya tuba lagi. Ya'ia zoföna lakosi dulu nih. So berarti, lö pernah, pernah, mena sama-sama saja no badan, sebenarnya. Mudah-mudahan baju papa kami pun lalu kita fulu. Bale. Nah, sepanjang-panjang umur. Amin. Mane khönia, orang itu kelite lako namanya. Mane khönia. Si mane. Mipuas kami we'e ua. Da'u fuli tono yomo. Mahemolu tako'o. Kebetulan lö baga formalin nibe'e. Jadi sebenarnya so ma'ifu. Moguna tafake masker, ba lö masker masa bagi dokter, lö tafake masker bagi dokter. Mane si dunia na ifakao gerera aku. Awena langsung taya dawa hörö. Awö ningoso wei-wei no. Tiba-tiba möi manö siao. Lamane khögu, "Ko'o manö ibu." Tenga döma kasur. Fe'e wöi börö wa betul-betul afökhö ba dödöda. Ero itörö tödögu ya. Ya, ya, ba da ibu jalelo mama hula ya ona sumai ba gayo. Ah, atau joya si dödö. Na ono alami si möi yomo, lafahulö ia, na mate dania, dia, böli Kanaan, börö, lö Kanaan labe lahalö. Aduh, masa kalau Kanaan, Kanaan lawa, awe no inu, mana solohe lolu, oh, no. Aduh, labe döi, nono nihalö, böli Kanaan. Lö mau ke paus saya, saya. Ba na iŵa'ö da'ö böli Kanaan, lö fahulö no alamenia. Aha, apa fahulö no alamenia, mate. Antea. Ah, weh, tahu-tahu manu ini kada manu. Padahal weh manunya. Lulusan asa penada. Gane, au beta ke nono manu, ini deh. Tapi nama lagunya. Lö ta'ila-ila manunia, kali, böli Kanaan. Ini siapa ada gane? Ide-ide nono manu ante. Lo ya, oh ya, hatö. Berarti lu kau rono bisa bisa. Na mate na, weh. Hai. I'otarai nomo moroi nono are. Ige-ige. Ha irugi, lö niruginia yomo nasa. He, maka. Ada di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sering ada, hentikan deh ini. Ada, ada. Bakal. Ada, ada. Sogeheha Zo'aya. Bakal ini ya. Kalau ada nih, ina. Na öwösagö. Duma-duma nibe'e zi mane. Luar biasa. Amuata. Wih. Atau hari ini hamu. Sudah memang gereja. Oh iya, bakal ada, ada. Lamaigi-maigi keluarga Johan Suwani. Mati-mati banget. Möi dosa. Biasanya, na hari kedua Pentakosta, latotonia. Tapi uyakini börö me afönu Eheha Jumadi Simane ba ukhöda dozi ita. Mahemolu. Pasti ato niha ba gereja. Amin. Hawarara orang tua si dia dulu. Lebih ini manulu ya föna kayaknya. Ba no manulu ya mau tuh. Pemilu sekarang ya. Orang makin afönu ya Eheha. Jadi saksi Kristus. Ba me no manusia takau di dalam. Amin.